Kalau dek Bang Apis ko, nyo agiah kumayan nan lah nyo kalangkai. Barapo mah agiah kumayan? Awak lah. Oh, lagu ni kan lagi dah, ah. Malang, oi malang, untuang den malang. Cindu takacau hari lah ujan. Lah sanang ati namo tu, duo urang baik, tapi duo sakolah tu, duo urang lain. Mantap, mantap. Abak mano malaki? Patang awak tanyo, bah. Apo wang mak bakeh ko kan? Ah, mayang konyo. Nyo duo, nyo tigo tu nan kecek sapis tu. Ah, tigo, ah, tigo pakaro. Ko untuak ujan. Ya. Ko untuak paneh. Ah, ko untuak narado biaso kan. Iyo, iyo, iyo. Kiro nan tabaka nan untuak jalabek. Oh, nan untuak jalabek. Tu rokok nan sabatang tu. Hah? Jalado nan sabatang, garam, pakai garam tu, ah, tu. Ah, ndak entah lah, Pak. Ndak ado lah, dah. Ndak ado dah. Ah, bi bai badendang saketek lu, dendang, Pak, ah, untuak mamparanti ujan. Ado lah dendang tu. Ado lah, ado lah dendang. Dendang tadi. Ah. Ah, bai maratok. Ah, ndak maratok saketek ko hari tu. Ah, iyolah. Ah, deh, deh. Narok lah di nan tampek kandiak lalu mah. Ah. Kandiak ndak naik di ateh nyo melak nah. Oh, tu. Ah, anjiang sanang bawa nanti. Iyo, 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 lamak je. Kalau anu nah. Depo siko. Rumah Mak Serambai lagi. Tadi siang awak telepon Mak Bakeh, ba cuaca Mak Bakeh. Ko kan. Kecek Mak Bakeh, awak tibo siko hari ujan. Dendang hari ujan je, Mak Bakeh. Indak, tapi lumayan nan agiah dek si Kacang tu, si Hafiz lah, ndak lumayan apo lah. Oh, indak tu. Lumayan rancak dah. Ah, bisuak tuka tampek. Ko kumayan ujan mungkin ndak? Kumayan capek ujan, bukan kumayan ndak ujan sana tu. Untuak ujan bantuaknyo mah. Masuak angin mah. Masuak angin. Salah, salah apo, Mak? Dendang hari ujan je, Mak Bakeh. Ah, tu caliak dah tu, ah. Ondeh pakiaknyo ndak tantu hari ujan dah. Asal lapeh taranak ka sabarang. Ah. Mati lah ke guru. Ai. Iyo, iyo. Nan kau dapek dah dekat itu, suak nak ujan-ujan dalam lawik dah mukuai suak. Ah. Nah, tak dalam ujan mukuai dah, dalam lawik. Dalam lawik. Iyo, iyo, batua. Kuai se, Mak Bakeh. Bah, ka main, ha, jadi ada tu, tu. Ha. Ado lah dendang ujan tu. Eh, jan main paneh-paneh ajo. Takana dek awak Mak Bangkeh siap lelang patang lai pulang. Ndak lalok siko. Oh, lah cubo lalok jak pagi tang tu. Jak, ah, dek itu lah pantangan. Tu pantangannyo Mak Bangkeh langga saketek. Nyo kok dapek dilalok jo agak sakuciang. Nah. Oh, dilalok agak sanganak. Iyo. Itu mah kok ujan mungkin, nak? Ah. Atok ari ujan je, Mak Bangkeh. Dendang lah, sek lo. Tapi kalau nak rancak bana, Mak Bangkeh, iyo, Mak Bangkeh dendang. Dendang lah masih ada kuang sampai dari jam 11 non stop lelang sampai jam 5 pagi. Ah. Iyo nak. Aia asam patang lah jadi. Aia asam tu namo kandak tu dia potang. Itu salah juo nah, aia dalam aia asam, ditabuih nah aia. Cuma ada kekuah jadi. Keceknyo aia asam, eh? Keceknyo aia asam. Memang mimpi patang. Ah, bamimpi Mak Bangkeh. Cubolah carito saketek lu, Mak Bangkeh. Bamimpi bituang. Ah. Oh, raso-raso batamu ajo sapuak. Oh, samo sapuak. Oh. Batua, batua, batua. Adiak awak nan ngomong ko nan gagah ganteng tu. Ah, ah. Raso-raso batamu ni. Tu mah iyo basobok sini tu. Iyo, Pak. Iyo, basobok, yo. Kan ya, siapuak yang anak Atek Maya tu? Iyo, dan di Simpang Aripan lah, di Atek Maya tu kini kan lah balakinyo samo Pak Ujang tu. Oh, ado istrinyo nan cantik, aduhai tu, ha. Hei. Nan bantuak India sasek tu, ha. Ah, tu je kecek Pak tu, kan. Kalau Mak Bangkeh tu, tu sajo inyo carito sajo tu. Kalau dah, iyo indak doh, ceknyo. Hah? Ado mangecek kurang nyo, ceknyo. Pi iyo dah laku sakali, ceknyo. Ha. Ah, tu awak kecek inyo. Mancari lawannyo. Rasio Mak Bangkeh sabana. Mak Bangkeh tu di Mak Serambai takuik mah. Ha, kalau takuik ka Mak Sarambai, ah, sorry jan. Untuak Simbariau ulun ado kalau. Ah, banyak urang bagak Simbariau ni. Ha, ko ka dikaji kain, ah. Ado gonyo rimbek, kan, kain ka bawah ado rimbek lah naiak liak mah. Yo, saindak-indaknyo awak pai dari rumah tu diambiak kainnyo. Indak. Masih lantas. Anu rimbek kain naiak, rimbek lah naiak lah. Iyo, iyo. Kalau anu rimbek ka bawah rimbek naiak, indak nak balaki dio, nak bini jo. Iyo, indak batua. Carai tu indak di kau jo. Iyo, iyo, iyo. Sata sasak bana. Ha. Baiak dalam kamar, diambiak di lamari tu, diambiak kain bini tadi. Parabo, indak. Kan nyo cari ya beko tu. Parabo mah bangke ko mah. Awak lansuang mandan santiang. Dan isin kain dalam karuang sado. Wah. Ah, tu rancak syarak tu kato rumah lamari. Dipuruak ni kaki di kain dalam karuang tu. Iyo, iyo. Ah, tu kau ndak tahu-tahu kau tu. Ibu nan tampek awak ko nah. Iyolah. Akan kau cari den ndak, cok, itu pasang lah kayak tu. Iyolah, iyolah. Kau cari den ndak. Malu dah kan. Waduh, nan di daerah mana banyak tabawa je kan. Ya Allah. Ayo, kau lah nak bawa-bawa. Kiro yo banyak ndak tapakai doh. Banyak. Ah, ndak tapakai doh. Ado kacomato di siko mah. Kan ado kacomato cak lain. Ah, tu ndak pakai dah. Oh, tu. Tu cik lain ndak pakai dah. Tu, namo daster. Iyo. Bawa kan? Dio emosi. Ah, daster sudah bawa. Ah, iyo. Udah jadi taranak urang tu. Deh, mak. Kuai se pakai. Kuai se pakai. Ondeh, sakancang inyo. Dah iko, mak bangkeh tu dek saking lamak utak awak, eh. Ujan kalau agak mulai rinai. Nah. Nyo kalau indak mau kabua jo kumayan, mak bangkeh. Ah, jota kito lalun nah. Ah, tu nyo. Ah, ini ada tulang aku. Kalau satu lu, nyo satu. Kalau otak tu, kalau masalah otak tu tabagi duo. Otak buliah, otak buliah mak bangkeh, badan ketek, otak gadang baru bimbang. Iyo, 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 batua, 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 batua. Ibarat jaksa ado, hakim ado, dio bimbang. Tapi awak badan gadang, otak gadang, tu manjajok urang ka awak je. Sia tu? Urang satu lah. Sia tu? Sia tu? Hah? Tapi kalau badan gadang, otak gadang, ndak gadang. Ndak ado. Paneh den lah, paneh den lah, bakecek den lah, gadang otak. Eh, kalau paneh, tapi kok paneh sajo. Oke, badan gadang salero ketek lah. Hah? Badan gadang salero ketek. Paneh dah, ado urang kaya. Laku cindua ajo iya kan. Eh, nan kalau cindua dan nan kabana, nan pokak ka laku juo. Iyo, iyo, iyo. Ndak pokak deh cindua nan mandi lah. Galak manih tu nan dayo urang mandi je nah. Iyo, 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 batua, batua. Oh, bangke, bangke. Iyo, iyo, iyo. Deh, ondeh mak, nan duo ni nah. Eh, ndak bapikia nyo dah. Yo rancak pai. Ondeh mak, luruihnyo lai. Nanti esok. Ondeh, ondeh. Dia ni situ. Bakuai lah setengah. Ondeh mak. Ondeh, ondeh, ondeh. Bilo lah ka dapek taranak saperti tu. Ka den maliang urang tahu tu. Oh, tu. Ka den maliang taranak urang tahu. Iyo, iyo, iyo. Besok nonton sini tu. Ah, yang balang, sabuah patang ka ma, bak bangkeh, opor tu. Tapi lah barangkek jo janji anak Cina congan. Ibu Jambi bakecek lah baopor. Tapi lah basakakeh nyo tu, ndak bacaliak di Facebook tu. Di YouTube, guys. Kecek eh bopor. Adik akak deh. Dia dapek informasi tu dari Dikap. Tas nyo. Akar. Bak bangkeh do, taranak balang sabuah, kini sageh mati nyo. Oh, iyo. Ah, di malo dapek deh, tu dek bangkeh nyo. Caritonyo anjiang tu, tu. Ah, bacaritonyo. Barulah dareh nyo ndak. Ndak ado nan ngecek-ngecek ka jalan mati tu. Ndak ado kirim SMS anu, kajang-kajang sana tu pulang sama di Bukittinggi nah. 3 hari pulang Bukittinggi, ya, pulang Marinten. Dia lah bitu-bitu sana. Apa izin ndak ngecek kan? Kau tahu lah, kayak gini kurang. Anjiang ka mati ya, di Pilaru ada. Iyo. Lah, nasibnyo nah. Kau dulu anjiang bobek sakik sakali tigo petang. Ada pek lah. Tigo ikua anjiang sakali sakik. Yo. Ah, tu lah bobek. Alah, baiak tu cukuik. Ado nan mitu-mitu nyo bagai. Ado nan mitu-mitu cek kaki. Ado nan mitu-mitu cek kapalo. Alah, bantuak ayan-ayan tu. Ada ka sansai lagi. Ah, mak bangke, mak bangke. Awai, awai. Awai lah, awai lah, awai. Manyumbang lah, manyumbang lah. Kota mak bangke lah, mak. Kok keluarga kau yang papan tadi, saya nggak lanjut ya? Ndak ado lanjut. Ndak ado buek pitih doh. Iko nan kok sampai kamari tadi, ko dek bondang sajo. Oke. Transit. Ko lagu ni apo nan lai kecek nak? Malang, oi malang, untuang den malang. Cindu takacau hari lah ujan. Kayak gitu dah. Nah, jadi kalau awak nak sebut dah. Eh, tabu dah tibo hari ujan. Iya, iya, iya. Tu kalau tabu, ah? Jangan kira-kira apa nak. Anjing Mak Bangkeh mangko ndak babau guru mah. Ado masalahnyo saketek. Ah, masalahnyo tu. Ado ka awak adiak awak si Apis nelpon, Kak, yo. Si Apis mah gini ko. Adiak awak. Ai, ndak si Apis sadia manukuang anak. Ndak. Baburu urang suak, Mak. Yo, ai, ndak si Apis yang sadia mangasuah anak. Indak, indak. Nyo nelpon nak baburu suak, Mak, tanyo baliknyo. Taiwan doh hari Jumaik. Oh, iya, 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 iya. Sudah. Ndak aman anjiang tu lai dah. Basi-basi 18 tu nyo kunyah se lai. Bodoh. Lalu salah lo nak. Indaknyo nak pai jam buru lai, tak nyo makan-makan sampai kini lai. Kok di kamar solah tu lalu kunyah. Nu, kau lapek nelpon kalau dak anjiang awak tu, tu babisiak. Pai buru nak, kadang kareh-kareh, kalau kareh-kareh tahu anjiang tu, ndak laloknyo malam. Iya, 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 iya. Habih karancang yang semua nak makan. Basi ranang ke pangku tu kupak ni. Yo samo bak mode den katiko pai ka rumah Mak Bangkeh tu, kan mode itu den ngecek tu. Guru, sia ka Mak Bangkeh dah. Taranak Mak Bangkeh kan langsuang mode deko nyo. Ah, langsuang mancari nyo kan, Mak. Iyo. Maneleng-neleng nyo nampak. Kalau tahu nyo, tak aman lah. Kupak kan. Iyo, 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 iyo.